No Mheshimiwa Wilfred Munyenye yogekisi Central Ward lituko lya lero murocha yabase assembly yaito tworokirie ANC yaitengima ya Kenya na kusiengima egento twakorire ntoje tiga iga twachole tuje kuna boseria abana baito kurwegasi egento lera baheshimiwa mwakorire mwezi inje muno mugaka wekenyoroga iganko bakera ngambu ya mono egente getigage kome kururero ndobeza kuna koleterwa abana baito ngana butobuja kuna kuimbich elinde batige kigazi no mwana nde muno mwana mokeza otwachikurigere muna abantu balitochorire tutageti gosiria obogima bwoyo mintondemo igontu county ya assembly otete kuwakasa team elinde torolengaki toko kolegasi amuna baishimiwa kwa sababu igasi yaito igere mara gatatu to represent to oversight to registrate entwaje iga kuna kuimbiji abantu egasi yaito bono ya oversight ndoje ya chaki ibona ino barali mwaro likiaba maria gotogotebya abantu baita ba MCA ababaka 43 egento bakorire Kenya saba seni tokonya abana baito elinde na barabuo baranyore egasi kujimutwe na onyegasi e county yo jakwera 2027 igone kitwarigereria twabamo twatebanga enteke ndemo tari kuchiande ndemo no ari muna SEC ya administration osasara abangu executive ntunta itukomanya igo lero twamwiraniri officially nganere omu minister yo mobo